Џьгьарда ақыҭан инхо ауааԥсыра ирауа афымцамч амчхара маҷуп, хаҭала аблаҩа, аҳабла иаҵанакуеит 12 ҭӡы. Урҭ рылашара мҩанызго ашьаҟақәа акырӡа иуашәшәыран. Амашәыр ҟамларц азы иӡбан 35 шьаҟа ҿыц рарсра. Араҟа 1500 метра афымца цәаҳәа мҩаныргарц ргәы иҭоуп, уажәнатә аусурақәа ирҿуп. Ԥшак асма, сык аума, цәгьала ҳгәаҟуан, аха абыржәы иаҳзыҟарҵеит, Анцәа иныҳәа, даара ибзиоуп, ҳаигәырӷьоит зегьы, ҳабла зегьы рымчала иахьа иҭабуп ҳәа зегьы ираҳҳәоит. Свет слабенький, аарлаҳәа акәын ҳшыҟаз, даже алампақәа наҳаркуаз ыҟан, аха ушьҭа ибзиахоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Макьаназы ари аҳабла иқәынхо ауаа рыбжеиҳараҩык иашәхьоу ашьаҟақәа рыла алашара роуеит, аха мышқәак ирылагӡаны урҭ зегьы ԥсаххоит. Иазгәаҭатәуп зыӡбахә ҳәоу ашьаҟақәа рыԥсахижьҭеи 60 шықәса ишреиҳау. Уажәы аус хацыркуп амшын еиқәафымцамч аҟәша ахатә харџьала. Аԥсахра азыҳәан азҵаара шьҭыхын. Азҵаара, нас, аиҳабыра, Амшын Еиқәафымцамч аиҳабыра рҟынӡа инаган, апроект рыдгалан, апроект шьақәырӷәӷәаны иахьа убри аус аҵыхәтәахьы анагара ҳаҿуп. Афымцамч амчхара ақыҭа ҳаблақәа рҿы еиӷьхарц азы Амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәа ргәы иҭоуп атрансформаторқәа ироуа ақәыӷәӷәара еиҟараны аихшара. Уи аҩыза аусурақәа ирылагоит Қәаранӡиа рҳабла ҳәа иахьашьҭоу. Ақыҭауаа ҳара иаразнак ус иаҳҭахуп, зегьы-зегьы мышкала еилырсны иҟаҳҵап ҳәа. Ари ус иауӡом, ари аус ӷәӷәа аҭахуп, ари ахшыҩ ӷәӷәа аҭахуп, ари атехника аҭахуп, ари, конечно, расход. Уи зегьы-зегьы аҳәынҭқар ишәозар акәхап, егьирахь аҷкәынцәа нап адыркит иахьа, иҟарҵоит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Инарыгӡоит аус. Џьгьарда ақыҭа агәаны игылоу абри ижәбо афымца еихшарҭа аҟынтәи алашара роуеит 40 ҭӡы инареиҳаны. Уи амчхара аиӷьтәразы 630 киловатт иҟоу атрансформатор аҟынтәи ицо афымца цәаҳәақәа ԥсаххоит. Ацәаҳәақәа ари 60 шықәса зхыҵуа ацәаҳәақәоуп, ҿыц иааҟарҵаз уаҳа аӡәгьы имԥсахӡац. Аԥсахра, нас, кыр ҵуеит ргәы иҭеижьҭеи, аха нас алшарақәа иҟамызт. Уажәы ус ак ҟалозар, дасы ажәлар изеиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убри зегь ҿыцны иҟалар, даара гәырӷьарахоит ақыҭауаа рзыҳәаны, зегь ҳзыҳәаны, иҟазҵогьы аиҳабырагьы ҭабуп ҳәа раҳҳәоит уи аҩыза аныҟала. Хымчыбжь ирылагӡаны хкилометрак рҟынӡа афымца цәаҳәа мҩаныргоит, ирыԥсахуеит иаҩыз ашьаҟақәа. Арҭ аусурақәа зегьы анхыркәшахалак, афымцамч амчхара акырынтә ишеиӷьхо анхацәа агәра дыргеит Амшын Еиқәафымцамч ахаҭарнакцәа. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.